Суту-илӳ вӗсен тӗп ӗҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем шкулсене вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. 50 яхӑн аптекӑра эмел сутаҫҫӗ. Вӗсенчен 13-шӗ выльӑхсене сиплемеллисем. Сӑмах Чӑваш Республикин потребительсен кооперацийӗ пирки. Ӑна никӗсленӗренпе 130 ҫул ҫитрӗ. Ку тытӑмра ӗҫлекенсем уява паллӑ тума Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче пухӑнчӗҫ. Пӗрлешӳ ытларах ял тӑрӑхӗсенче ӗҫлет. Вӗсем 300 пине яхӑн ҫынна таварпа тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑвашпотребсоюзӗнче 5 пин ҫын тӑрӑшать. Пӗрлешӳ ял ҫыннин пурнӑҫ шайне ӳстерессинче те пысӑк тӳпе хывать. Тытӑма 1089 предприяти кӗрет. Вӗсенчен 90 проценчӗ ялсенче вырнаҫнӑ. Апат-ҫимӗҫсен 60 проценчӗ Чӑваш Республикинче туса илнисем. Сахал ҫын пурӑнакан ялсене таварпа тивӗҫтерме 35 автолавкка ҫӳрет. Предприятисенче яланах чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫпе сӑйланма пулать. Кашниех туристсене йышӑнма хатӗр. Предприятисем кӑҫал кӑна 900 миллион тенкӗлӗх апат-ҫимӗҫ туяннӑ. Сире паянхи уяв ячӗпе саламласа, малалла та ҫавӑн пекех хӑвӑр ӗҫе юратса, питӗ хастаррӑн ӗҫлесе пыма сӗнетӗп. Пӗрлешӳ самана таппипе тан пырать. Вӗсем ятарлӑ хушӑм шутласа кӑларнӑ. Унпа усӑ курса ялта пурӑнакансем килте ларсах тавар саккас тӑваяҫҫӗ. Хальлӗхе ку ырлӑх Красноармейски, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче ӗҫлет. Ҫитес ҫулта пӗтӗм республикипех хута кайӗ.